Weh, Amak, lai tahu Amak, patang den pai kalua nampak si Roh tu ah. Si Roh nan dulu ndak balaki tu ah. Pulang jo laki baru, ameh sagadang-gadang antah deh, andeh. Iyo nak nio lo den model itu, Mak, pi laki den ndak jo pulang-pulang tu, baa lah caro e tu. Iyo, kau ado guno, kau nak pulang capek, antah dak bini antah di situ. Kau suko yo. Itu laki den kadang Amak bisa pulang dak Amak nah. Amak nan ka jadi laki, Amak lah bara taun Amak manjando, abak jo Amak mikian lai. Dek sacinta den ka abak kau. Kalau bacari laki den baliak mah, kalau abak kau tu, ha, ndak tahan den. Deh, harusnyo Amak detek taruih tu, Mak, ah. Sagalo sanang je, mujua dapek laki gitu ndak, Mak, eh. Kalau kau suruah den manjadi palakor kau, yo. Eh, kok bisa lo dek Amak tu? Bia bisa lo bagalang-galang. Anak kau tu. Eh, kadi alo dek Amaknyo? Amak kau jadi palakor tu. Eh, tanang Amak, kok bacakak Amak jo Tek Roh mah, bia den mah bela Amak. Laki kau tu, laki kau tu. Aduh. Ah, kena talagak dek bini. Kok den kaluan, abih sado ko. Jaleh mintuo den cangok. Balaki indak, badan sagadang badak. Alun bini den leh. Pulai den ketek lah. Batu se ndak makan. Pulang juo inyo. Ye, abang pulang. Lai babawaan ama oleh-oleh, Il? Amak, buek malu sih. Duduak den lah inyo dulu. Lah oleh-oleh nan batanyo. Masa iyo ama den mantuk wancik ko dak kata-kata. Apolai bini den paliang kamek ko. Sakamek den nak tujuah lapak. Dan adiak den yang paliang gagah ko dan sagagah tupai. Ondeh, dak sio-sio nan tu den pai marantau jauah-jauah. Marantau yo. Ama ado, bini ado, adiak ado. Iko khusus untuk ama, limited edition. Buatan Prancis, kaluaran Taluak Dalam. Kacamato apo nan babalian ama ko, Il? Ha! Nah, tu kaconyo tu, ha. Mantap kacamato tapijak dek kudo nampak den. Ama ko, tarimo se lah apo yang diagiah, jan malu juo. Nyo agiah mujua nak. Itu bukan bolong tu mah. Itu namonyo transparan. Nah, iko untuak adiak. Nah, iko. Iko nyo untuak abek yo. Iko mainan nan paliang rancak bana yo, alun sudah dibuek lai. Cubo bang bali sisonyo deh. Ha. Oke. Nah, iko khusus untuk istri tercinta. Daster branded, walaupun warnanyo agak pudak saketek. Tapi branded, Beb. Branded baa lo dek abang ko? Lah takujai-kujai macam iko, ha? Warnanyo pudak lo tu. Bodong lah. Iyolah. Lah panek sih awak baru. Itu marantau. Tadi bini baliak. Branded tu, sayang. Branded-branded alo. Nah, buek anu itu, Cek, mah. Hah, lah kok den lah laki kau mah. Walaupun laki den tu sampilik kariang model tu mah, tininian jo nyo sabanta, lu baru tibo nyo baru. Ya, lah. Gulo ko ka aia, pasti abih. Iko kok tibo samo juo lai. Barek bilang indak lai dak. Kecek si gulo ndak ado. Ndi, gulo abih. Abih gulo, Ma? Yo, tunggu santa, bali lo. Oke, 100 tinggal. Ko 50 lah jaleh bali martabak. 30 bali kolak. Tu sisa 20 lah nyo. 20 ka dibalian lo ka gulo. Eh, sayang bana. Cak balian ka risoles. Ah, salang saketek sajo. Beb, salang akak pitih bali kalereng abek tu dulu untuak bali gulo, ah. Pitih den tingga 50 lah nyo. 30 untuak bayia bali gulo. Yang 10 untuak bayia utang bek pasabar. 5.000 lai, apo, nanti tampek cewek mantraktir karupuak tahu. Tu tingga 5.000 tu. Ah, kan lai 5.000 tu. Ah, salang lah akak yang 5.000 tu. Eh, nak bali kue. Bang, salang Honda, Bang. Pakailah. Jan lambek deh. Ban kurang angin mah. Gadang satangah belok-belok jaleh se mah. Santai kan duo lo. Jadi hari baserak. Eh, minyak antah lai ado tidak yo? Eh, mangecek je Bang Leh. Rapek je Bang anti lah. Andi, Andi. Pinjam Ama baju elok Indi salang, Indi. Baju Ama tacuci sado, Indi. Tingga ciek baju nyo makan no dimancik. Yo, ambiak lah, Ma, di apo, di kamar, di lamari. Ah, iyolah. Yo. Astaga! Yo kecek anak bapitih. Ndeh, sapilek kariang ko bana. Anak sia lah ko. Parangai sia lah nyo tirunyo. Ya Allah. Model ko bana lah laki den ko. Bilo lah nyo ka barubah? Model ko bana lah ko Tuhan. Eh. Bali limo. Nan lai kini ciek, tingga ampek, pasti Amang nio lo. Tingga tigo nio, nan makan ciek. Lah tu tingga duo lah nyo, abang ndak tingga agiah doh, nyo pilik. Tingga pinggir sajo leh. Ah, ketahuan. Lecet alo dek abang ko, tang takujai-gujai makan iko ah. Kak. Iyo, kawan. Apo lai bini den ko yang kamek ko. Aduh, apo tadi? Yang paling kamek ko. Aduh, apo tu cik dia lah. Kak. Lah, masuk, masuk sekolah ya? Cuma tuan lah badan. Dia cubo dulu, apa tu baru dicacek tu. Nah. Cuma tuan yang badan apa? Kak, Kak, langsung, langsung, langsung. Ayo, ngiko, ayo, ngiko. Nah, tapi kamari mah, Dok. Nah, Kak. Mesti kalau es krim tu, jangan itu bahan. Hah? Nah, ado kaconyo lah. Bantuak kacomato, nyo pijak nakun. Masalah lah, Kak, yang 5.000 tu lo. Eh, bang, salah. Eh, dah. Eh, lo. Eh.